An oíche roimh Nollaig bhí an teach iontach ciúin, bhí idir dhaoine is luchógaí ina gcodladh go suan. Bhí na stocaí ar crochadh os cionn an tinteáin fá choinne Dhaidí na Nollag is a chairrín sleamhnáin. Bhí na páistí te teolaí 'na gcodladh go sámh, ag brionglóidí go sásta ar lá na mbréagán. Bhí éadaí leapa orainn beirt is bairéad ar mo bhean, 's muid réidh le dhul a chodladh nó b'in é an plean. Go tobann músclaíodh an teach go hiomlán nach bhfuilimid an torann, an trup is an callán. Léim mé ón leabaidh, thug mé coiscéim mhór fhada is d'amharc mé amach fríd fhuinneog an tseomra. Bhí an ghealach ag lonrú ar an sneachta sa chlós 's bhí achan rud le feiceáil chomh geal leis an ló. Agus dall ar mo shúile chonaic mé cúis an challáin, 8 réinfhia bheaga ag tarraingt cairrín sleamhnáin. Chonaic mé seanfhear beag liath agus hata ar a cheann, sin é Daidí na Nollag, cé eile a bheadh ann? D'éirigh na réinfhianna tógtha, iad ag ardú a mbeann, nuair a ghlaoigh sé a ainm orthu ina gcionn is ina gcionn. A Dhasher, a Dhancer, a Phrancer is a Vixen, a Choiméad, a Chiúpid, a Dhanner is a Bhlitzen. Déanaigí deifre, imígí faoi cheilt, in airde go gasta, níl bomaite le meilt. D'éirigh siad in airde go hard os cionn an tí mar a éiríonn duilleogaí nuair a shéideann an ghaoth. In airde sa spéir leo leis an chairrín sleamhnáin ina raibh Daidí na Nollag agus mála bréagán. Níorbh fhada gur mhothaigh mé in airde ar an díon, cnagadh is callán is trup trap na bhFiann. Dhruid mé an fhuinneog is thiontaigh mé ar mo shála is b'in os mo chomhair an fear féin lena mhála. Bhí éide bhreá dhearg air ó bhun go barr ach bhí na muichillí is na cosa rud beag róghearr. Bhí mála mór bréagán aige ar a dhroim, mar a bheadh mangaí sráide ag díol leis faoi choim. Bhí loinnir ina shúile faoina mhálaí bána tiubha 's bhí dath an róis dheirg ar a ghaosán is a ghrua. Bhí aoibh ar a bhéal is a éadan faoi ghruig, 's ba bháine ná an sneachta an fhéasóg ar a smig. Bhí píopa ina bhéal aige is é á tharraingt le fonn, 's bhí an deatach ag éirí is ag dul thart fána cheann. Ba leathan a aghaidh is ba thoirteach a bholg, 's nuair a dhéanfadh sé gáire chroithfeadh sé mar ghlóthach. Thug sé fuid orm agus thiontaigh mé le náire 's nuair a d'amharc mé arís air rinne mé miongháire. Chaoch sé a shúil orm is smid sé a cheann 's bhí mé ar mo shuaimhneas le sladhra bonn. Focal níor dhúirt sé ach lean sé dá ghnó, líon sé na stocaí is thiontaigh sé im threo. Ar an taobh dheis dá ghaosán leag sé a mhéar, Smid sé a cheann is d'imigh suas an simléar. Léim sé isteach insa chairrín 's lig sé feadóg is glao agus d'imigh siad leo mar sheanamhan sa ghaoth. Á dúirt sé os ard 's é ag imeacht fríd an spéir, Nollaig faoi shéan is faoi mhaise daoibh go léir.